Jadi waktu ini kita posisinya sedang kalah. Jadi kalau kalah kayak gini main Eudora, kita harus defend itu tidak boleh menggunakan skill yang tidak berguna. Nah, kita harus pintar-pintar gunain skill agar bisa terdefend dengan baik. Coba kalau misal kita hambur-hamburkan dari tadi, itu tidak akan menang. Nah, ini kita bisa langsung secure kalau udah mulai comeback dan kita bantu Moskovnya ini dapat Moskov yang jago. Jadi pokoknya intinya itu kita harus pintar ngatur skill.